Ini saja. Ini. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di kesempatan kali ini saya akan mentutorialkan cara memaku yang nyaman menurut saya dan dijamin paku tidak bengkok, guys. Mari langsung saja kita praktekkan dan semoga ini nanti bisa bermanfaat untuk teman-teman semuanya ya. Oke, ini saya menggunakan palu kambing dari Haston yang tipenya ART1509-003, guys. Anti slip. Kita coba saja. Yang di sini ada seperti ini, guys ya. Ini anti slip, guys. Langsung kita coba. Ini kalau teman-teman belum tahu bisa untuk menempatkan paku ya, guys ya. Ada magnetnya di sini ya. Bisa untuk menempatkan paku dan ketika kita memalu di tempat yang sulit, pakunya kita tempatkan sini saja. Ini sudah tertancap. Seperti ini ya. Cara memaku saya, tapi ini akan saya tunjukkan bagaimana cara memaku yang nyaman dan anti bengkong pakunya. Oke, caranya paku kita tancapkan dulu seperti biasa ya. Gleng, gini. Maaf, ini ada triplek guys ya. Saya carikan yang kayu ya, biar teman-teman nanti benar-benar bisa. Oke, ini ada paku kita tancapkan seperti ini ya. Dan cara memegang palu atau palu kambing atau hammer itu jangan di sini ya guys ya. Kalau mungkin teman-teman kita yang belum tahu memegang di sini ya, memegang di dekat palunya, mata palunya itu akan kesulitan guys dan biasanya akan bengkok seperti ini ya. Tapi usahakan teman-teman memegang di belakang, paling belakang sendiri seperti ini. Oke, setelah dipegang, cara memalu jangan sampai seperti ini ya guys ya. Tangan di belakang seperti ini. Biasanya seperti ini, memalu seperti ini akan bengkok guys ya. Kecenderungan akan bengkok. Tapi usahakan seperti ini guys. Agak naik ke atas, bukan pas ya. Kalau saya ini. Jadi kalau ini kan rata air. Ini saya naikkan sedikit. Kita coba. Seperti ini. Oke, sekarang kita ulang kembali ya guys ya, cara memaku biar tidak bengkong. Oke, teman-teman perhatikan seperti ini, ujung pegangan agak dinaikkan ke atas sedikit saja guys, tujuannya biar ini pas guys ya, yang bagian mata kepala ini. Caranya seperti ini. Seperti ini guys, dijamin tidak bengkong.